Medi ydw i, a falle bod chi'n meddwl pam yn y byd ydw i ma yn mynd rownd ca yn cael mwd a grafel yn tasgu yn yngwyneb i. Wel, mae'n stori hir. Right the boys. Let's get building. Yn y gyfres gyntaf nes i weldo, sbreio ac adeiladu mini miglia gyda help brenin y minis Endaf Owens a chael go ar drac Pembrey. A wedyn, dath y reviews mewn. Felly, oedd rhaid cael ail gyfres. Ond, be newn ni ar gyfer cyfres 2? Dim ond hyd. Sa'n gweld chi'n dod i mas nawr. Bach o co-drive o? Jesus Christ! Yn y lle ble fi nawr. Falle ddim. Fancy bach o Autograss? Sa'n gwybod ti'n mynd i licio fe? Aw! Iesu Grist ychan! Ddod o Sunday drive hwnna. Can! Gyda help pobl sy'n gwybod lot mwy na fi, y gobeith yw troi'r shed ma mewn i mini bydde Morris bach, dad, yn browd ohono. Croeso i gyfres 2 o... Mini Hana Medi. Na, ni'n y to, bach yn too much. Mini Hana Medi. Mini Hana Medi. Wel, Mini Hana Medi. Just feels unnatural now. Pam bo fi'n meddwl bo fi di'n ngofio rhywbeth? O ie. Come on, dad, ni eisiau mynd. Well, long time no see. Oh, no. Ti'n iawn? Ti'n rhaid? Fi'n gwybod, nes i fi eisiau rhoi hug i ti. Ti'n wisgo fi? Wel, yes, gadw'n iawn? Ydw? Wel, good diolch. Dwi'n ma'n gofyn ffefr i fi, actually. Sa'n dod ma am dim reswm. Dach siope fi gyn dechrau. Fi Osian yn mynd i wneud Pembrey. Rally Pembrey dros Nadolig. OK. Ni... Mae'r bach o marriage test, fe, chos ni'n prodi. Oh, yeah. Oh, my God. Look out. So, o'n i jyst yn wyndran, ti'n o'n i'n siarad beth i esgwt dat dad bildo... Edrych ni'n trial ffixo fe nawr, na beth sy'n man dyn ni. So, ydy hwn o'r gael i Pembrey? Fi'n ofni. Na? Fi'n geib i jac yn lladd fi os byddai'n rhoi fe rhywun arall. So, ti o Jack yn neud e i Pembrey? Wel, ni'n trial, ond os byddai'n barod. Mae job yn nac gyda'r carin, ond... So, ti sy'n dreifo, de? No, Sian sy'n dreifo. Sai dreifo. Definitely sa'ch chi'n cael yna, no Hey, way. bydd y fast road Pembrey. Wedi cael experience, o na, fi jyst yn mynd yna. Fi'n credu probably Endaf, fi'n mynd yna gweud yn byd. Just gad le fynd. So, pryd ti'n mynd dechrau dreifo nesaf, de? Beth yw'r plan ti, de? Wel, sa'i mo, i fod yn onest, oedd y miglia, fi'n credu bach rhy fast i fi. O'n i ofan i tyma bach. A fi'n edrych nôl ar diwrnod naeth yn i Pembrey. O'n i fel rech, oedd ti'n gylanu. Ie, ti'n iawn. A o'n i wedi gilydd, de? 2 blincyn rech. Na, o'n i jyst wedi licio mwy amser, ti'n modd. Ie, mae hwnna'n big step. So fi'n meddwl bod eisiau fi fel dod nôl bach a, ti'n modd, meddwl am rhywbeth bach mwy practical, lle bach mwy chap bach, ond sy'n dal yn mynd i roi bach o buzz, fe. Still mini, falle? Wel, Mini Hana Medi. Mae rhywbeth a fi'n mynd in, so fe'n... It's not a looker, ond mae rhywbeth i dechrau bant to. Oce, y dati fan hyn nawr? Mae di, oedd yna dim mis nôl, sa'n i weld. Dyna look o'n i weld. Oce. Interesting. Dim ond. O'n i'n gweud, fi licio'r un hyn. Dim ond na. Na, mae fe'n... Mae'n bysi ma, yna? Os mae fe still ma. Mae'n fel Aladdin's Cave fan hyn. Tardis. O, ble ni'n mynd? Ble ni'n mynd? Wel, what do you think? Mae hwn yn eistedd ma'n... Be hwn? So fe'n neud i'n byd, so ni'n meddwl falle fancy bach o Autograss? Wel. Ti'n be? Mae bach o waith fi eisiau teud o lan yna fe, wel, lot o waith teud lan, actually. Lot o waith. A fi'n cymryd Endaf, bod ddim amser dy ti i wneud y gwaith na. Wel, fi'n ofni, ti'n got o practice o bildo'r car arall, so was another car i wneud o fe. Oeddi'r bildo'r miglia yn debyg yn agos i twtio rhywbeth fel hyn? Lot rwyddach, mwyn lot rwyddach. Oce, fi licio hwnna. Ydy, wel, otherwise ddim yn dongos i ti. Na. A ti'n mo be, beth yw pedigri'r car yma de? Any good? Ydy wedi'i wneud? Ydy wedi... Obviously mae di raso o blaen. National champion, it's the best of the best. Ti'n lle gweld na wrtho fe, mae fe'n pristine condition. Ti'n wyndo fi lan. Mae eisiau lot o... Mae fe'n iawn, mae good engine do fe.
Ond... Ti'n be, bob tro ni'n ffilm Autograss. Ti'n mam a dad i rasio Autograss fe, yn blydde. Doi nhw very good i fod yn fe. Mam sy'r cwpan mwy yn ti. Mae'n lico... Mae wastad lico reminder o dad. Ond bob tro ni'n mynd i ffilm Autograss, mae rhywun wastad yn gofyn i fi. Pam sy'n ti'n gael go? Pam sy'n ti'n gael go? Wel, cwn i off de. Cwn i off. Felly fi dechrau, wel, mae clwtyn bach da ni, ti'n bod sy'n eisiau lot. Gwaithio, byddwn ni yma. Gwythi? A ni yn barod. Barod i fynd. Newid enw ti'n awr i? Callum? Good car bach, good project bach. Gwythi dechrau meddwl, ti'n os ti'n mynd? So, rasio blwyddyn nesaf? Mae'n yma, fe? Ie. Mae priodas dy fi trefnu. Ti'n gwybod na? Cer o'n i brodas. Priodas i trefnu, rebuildo car Autograss a rasio fe. Ti'n meddwl bod hwnna'n doable? Easy, walk in the park. Gyda bach o help ti? Help, ti ddim yn trwbl. Oce, na ni, ti wedi gweud yna'r. Doni'ch llawer i ti. Yn os mos o'n y bit, o fi, taf. Ie. Autograss amdani felly. Dyma esboniad cyflym i chi bobl sydd ddim yn gwybod beth yw rasio glas. Lan at 8 car bant ar lein rhywun pryd yn rasio rown trac hirgron o fwd. Gallu fod bach yn rwff gyda ambell i ddamwen, cynta dros y lein yn ennill, a fydd hynna'n cystadlu yn nosbarth 1, sef Micras, Citroen AX, Toyota Yaris ac wrth gwrs, Minis, hyd at 1000cc heb ei addasu. A thrw look, mae yna gwbl o bencampwyr yn agos at adre. Wel, actually adre, yn y gegin. Meddwl beth i ni, ar dechrau cyfres Mini Hana Medi 1, o'n i'n neud te chi? To? Jyst i dangos, Ie, ar ni pryd ti wedi ni te ni. Mae hwnna bach yn suspicious, ydw? Bob tro ni'n mynd i gael te dy gili, mae rhywbeth yn... So ni'n cael te dy gili yn aml, i ni? Na, dim yn aml. Beth ni'n weithio chi nawr? O ie, beth i Endaf cwpl o ddynodau yn ôl. Achos, chi'n mwyn mae fi Osian yn gwneud Christmas Stages yn Pembrey. Right. Ie. Wel, is i ofyn i Endaf os byddwn ni'n lle menthyg hen macw yn ti i wneud y rali. Trian ti. A mae wedi gweud na, anyway. O na, sa'n syni dim. Ond, tra bod ni na, oedd Shell Class 1 mini na fel real shed o beth. O, paid a gweud. Fi'n gwybod beth sy'n dod nesaf. O, na. Ie. So, sut byddech chi'n teimlo os ni'n neud bach o Class 1? O, nefi. Nefi? Sa'n gweud i'n byd. Wel, chi... Sa'n gwybod, ti'n mynd i licio fe? Be ti'n meddwl? Achos oedd yr un peth a fel dreifo ben tarmac, neu, ti'n modd, dwi ddim fel... Ti'n modd, mae'r driving conditions yn hollol wahanol. Ie, ond ti di wneud e? Eisiau ti bod bach yn rough and ready drwy bod clas. Pam ref yn redi de? Bach fwy o road rage yn fe. Mae'n siwtydd y ti'n, gwyd. Ti'n ystod wneud road rage yn ni. O fi'n meddwl, ti'n modd, y miglian yn rhy fast, dde? Oedd. O'n i'n ofan y miglia, whereas, ti'n modd, gyda Class 1, 1 litre yw e. Des di, sa'n gwyd ar y migliau, yn diwedd. Dwi'n ystod mynd round fe. Fwyag i ti'n neud, rwydd ag i mewn i ddod. Ie. Ond os wyt ti'n mynd i neud Autograss, paid a meddwl bod ti'n mynd i fod yn y ffrant. Achos mae menwod yn neud hwnna, bod wedi mas yn Class 1. Ie. A menwod yn neud hwnna, sblynydde. Mae'r un rhai neud e, beth o'n i arfer neud 40 years nhw. Mae nhw'n still yn drifo. Ti'n bod yma... Wel, rhaid ti gael practis na gyd. Ie, wel, ti'n gweld ti'n mynd i gael practis, gwylio car o les ydy. Ond ti'n just neud e, mae'n just joio fe. Achos, ti'n bod, faint o weithiau chi raso blydden ôl? Wel, so mam yn raso gynta, oedd ddim clyw dau. Beth i'n neud? A thi off y lein, a ngofio ddyn newid i second gear. A oedd hi'n mynd i ar ei. A o'n i'n gweithio'r chief master black flag o i, achos dwi'n cymryd i wythio yn ti fi. Ond dys ti mam, ti'n bod, di lico fe, dys ti'n gwyd, dy fe? Do. Wel, do. O ti'n dreifo Class 1, do? Na. Na, ffwr. Class 4 gynta. Ti di wneud Class 1, de? Ydw. Ti di wneud Class 1? Do. A so ni'n 16. Do fe? Do. Rastes i a gwedes i bod fi'n 17, ond 16 wedi. Typical. So beth chi'n meddwl, de? Wel, ti sy'n gwybod. I mean, mae ti gofio, ti'n priodi blwyddyn nesaf i fe. So ti moyn bod yn plastar yna di fi fel awr ti.
Ti'n torri dy fraich neu rhywbeth? Wel na, ti'n gadael digon amser, fe? Mae cwpl o luniau, da fe wedi cael... Hwna ges i ti nadolig 2 years nhw. Na, penblwydd ti'n 60. Penblwydd. O ie, cer i ôl yna. Ne, da i ôl. Te, mam. Diolch. Ni ffili credu bod ti'n neud un. Pam? Fi jyst ddim... A dys ti, ti'n bod, dys bach ti, yn- eiddo diolch. ti'n rybys tro cynta, dys ti wedyn, dy fe? Ie, rybys tro gynta. Te? Ie, Gan i weld yna. Yr rhai o'r... Pwy'n ges i second yn Nationals yno? Hwna. O ie, cwy i? A TA41. Ffordd i fan ni wedi bod o'r iod. Ydy'r number na dal dati? Neu shwtyn? Ydy, na still yn cael e. Carw e. Wedi carw e. Heira er number ydy. Heiro fe? Ie. Oh god, mae eisiau talu am priodas, so... So gen bod neb yn gallu ffordd o heiro dim byd. Mortgage arall te. O ie. Good, dyn nhw. Pwy'n oedd y favourite e? O, hwnna o ffefryd fi. Bydde fe'n good sy'n ni gallu, ti'n bod, neud y mini i edrych yn debyg i, ti'n bod, lliwiau. Wel, mae ffoto hwnna da ti awr o peinta fo'r un beth. Peinto fe? Fe fi peinto fe, fel la? O peinto fe nes i. Wel na, fi'n gweud cael wych. Y boi oedd yn sbrio cars yn ffwrdd efo'r hero yn peinto fe. So nhw jyst yn peinto fe ar y car, dim stickers, dim fi, jyst neud e fel la? Peintodd yr car i gyd yn wyn i ddechrau. Ie. A wedyn, bydd e'r tape, so bethau wedyn y masgo off, o peintodd yr coch a'r green yr un pryd. Ond oedd e'n masgo'r gwyn off yr un. Ie, ie. A wedyn lacrodd e fe gyd ar diwedd. A gwybod bod lot o bobl yn siarad y biti, ti'n modd, y memories o dynodau chi'n raso, a cofio'r lliwiau fe. Ie, lliwiau coch gwyn y gryn. Ie. Dwi'n na beth. Yndi. Yn pobl lan ar Facebook am ei llais yna, diwe? Wel, ar hwnna, jyst cath ei beinto yn wyn, oedd e'n peinto fe fel dydd iau, o'n i'n raso dy sil, so gath e'n amser i benni fe. So gath e 2 sticker coch y green ar yma. A fi yn A fel abe oedd e? Yndi. Fi yn lygo hwnna. A ni de, wyla chi'n red roses? Llatja fan te? So, mae diwrnod mawr wedi cyrraedd. Nawr, endaf pallu menthyg yr Mark Owen i ni. So, ni wedi menthyg y beauty bach ma. Diolch i Jamie Jukes. Mae wedi menthyg y car i ni am y dydd. Swift bach yw e. Sa'n gwybod dim byd am y car, sa'n mynd siarad esgus o fi yn. Ond ie, ni'n mynd i gael bach o marriage test heddi. Fi Osian yn barod am stages yn Pembrey. Sa'n byth yn neud dim byd fel un o blaen. Sa'n actually clywed i fi beth fi'n neud. Sa'n byth i weld time card yn bywyd fi. Mae Osian yn cool as cucumber. A fi fel... Barod i fynd gyda Mr Medi. Falle bod chi'n nabod i wyneb e. Ie, neb llai na cyn bencampwr rali Pryden, Osian Pryce. Oily. Overall, mae'n gwasgu ar fi. Honest to God, absolutely killan. Mae'n daf yn cyn brand new tyres, boys. Gos e, siw ti'n gallu gweld? Ti'n gael stickers an yna. O ie, wrth gwrs. Reit, amser i weld siwt un yw Hana ar y nodiadau. Cofia nawr Hana, mae'n bwysig cadw'n cŵl, pa'i gweiddi, cofia dechrau'r watch, a beth bynnag sy'n digwydd, pa'i rhegi. Hairpin right. Jesus Christ. Hairpin right fan in. Long right fan in. Into long left. Jesus Christ! That was a bit lively. And so I believe fi nawr. Square left, square right. Wedyn mae dati square right, square left. A gweithio fan. Sorry. Chicane. Mewn i'r rally cross. Oh! Some grip on the wall. Right, just quickly bit fan in. Watch a boy in, watch a boy in. Yeah. Sy'n di ffeindio'r oil. A mewn. That's you. Mae'n frantic. Nes i ddim gwasgu'r watch, so sa'n gwybod nhw wedi angofio si. O'n i ffili gweld o'n i.
at one point oedd Osian weithio fi fod i swapo gweiddi. Fel ti'n dod nôl mlaen i'r circuit, mae bit na fyna, a ni fel, I don't know where I'm going, sorry. A o'n i'n dawel am spel. At that point, nes i just ddim gweud i'n byd. Ond, nath o ffind y ffordd rownd, so all good. Ww, hwnna'n interesting. O, sy'n gobeithio fi fe dŵr y helmet yna. Ti'n o lawr yna. Yr un o fyd o'r ochr, o'r ochr. O, no chance. Osian a Hana 20 eiliad yn gynt ar yr ail rhediad, ond tybed siwt oedd hi'n mynd gyda'i prif cystadleuaeth, Endaf a Jack. Ie, shmai de? Chi'n mynd i loi nawr? O, na. Beth yw'r sgol lawr bach? Stage gynta, oedd ddim wedi dyn o lan yn iawn. Na, mae dyn o lawr. Mae falle achos mae'n gwybod le mae'n mynd nawr. Achos mae'n gweud i fi, do, actually, really good. Siw mae'n mynd â chi de? Ie, iawn, ydy. Slow bach, yfe? Slow bach. Jack yn gweithio mynd yn gleiach. Slow bach. Slow bach mynd yn bell o'r amam, so... Sa'n credu ni. Ydy, gen i weld. Good laugh, ddo? Very good laugh. Scary? Na. O, na gwe. Na. Be, achos ti fili gweld? Dwi, o'n i 20... Ie, sa'n golwg. Achos sport, no? Ie, ni'n joio. Try again, yma? Ie, ni'n newid nawr, ni'n mynd ffwr rannol nawr. O, dyn. So byddwn ni eisiau fod yn slow drwy gynta nawr. A well yr ail dro, achos byddwn ni'n gwybod le mae'n mynd. Rasio Prince yw hwn nawr, oce? Rasio Prince. Pwysig gyda gael painted o. Betai bod chi'n mynd i bita ni, a mos yn mynd i prynu few beers gynta, oce? So, slow i lawr. Wel bydde rhaid i Osian ffeitio i ffordd drwy traffig os oes unrhyw o beth o ddala Endaf. Out of way. Iaith, Hana, mawredd mawr. Mae'n hwn yn ôl. Dwi'n got company, ie. Go on. So it's like a gwared stage 3 and 4 nawr map lle. Ie. Chos dim ond 2 sy'n ar ôl, 5 and 6 ar ôl. So, ble ni arni nawr de? Blinking Endaf. Mae di tynnu fus mas. Ie. Ti'n fe, fi'n credu dim ond 17 seconds sydd â Endaf tu ôl Ffawdyn. Os mae Ffawdyn yn mynd trash to. A baint o'n ni tu ôl Endaf? O, sa'n wan nawr. Gormod. Fi ti 20 roll ydyn ni, sa'n di checo. Ydyn ni? Wel, tynnodd e 9 mas yn ni. O, wel, job knackered, boys. Mae job wedi benni rhwng ni a Endaf. Bydd y podium yn neis, and I don't think that's going to happen. Ie, gwn i weld. Ni wedi dod mae joio, suddenly, ni'n mynd really... Bai ti, dio? Bai ti, dio? O'n i fel, yeah, I'm up for a day out. Dwi jyst yn cael good time. A dyn all of a sudden, dwi eisiau gwneud podium. Dwi eisiau gwneud hwn. Dwi'n meddwl, wow, chill out am munud. So get y podium yn realistic ragor, ond, ti'n mo, we could get the best mixed crew. A jyst gobeithio bod i'n bwrw glaw wan. Os best mixed crew prize i gael? Os does o ddim nhw'n eventio yn anyway. Licen i gadael Pembrey gyda troffi. O, mae Cathy hwnna? Yn bwrw glaw? O, paid yna. Looks like could be rain. Mae newyddion da a newyddion drwg dy fi. Newyddion da, arhosodd hi'n sych ar gymal 5. Newyddion drwg oedd problemau lot wath na bach o law ar fi'n digwydd. Ac bod nhw ddim yn briod eto, maen nhw'n gorffen brawddegau i gilydd yn barod. Ni wedi cael bach o eventful stage 5. Mae hwn fel F1 excuse list fan, dydi? Oedd y bonnet beth i popo lan. So ni'n meddwl, here we go, dyn ni'n mynd i gael surprise trwy'r windscreen. Bonnet yn dyfynu. Bonnet yn dyfynu. Ydw e? Oedd y numbers wedi mynd yn weird ar y dash, so ni'n gwybod pwy ger ei un. Hwna ni'n mynd ar y blink hefyd. Goffwn ni stopo, nath e basically stolo, a ni ffili cael y car i tan o to. Oh, no. Ti'n digwydd? Gyda mas. Nath car heibwr i'n mynd styctio y car na, oedd e ddim symud mas o ffordd. Bydd yn ofalus, Osian. So mae pob beth wrong di digwydd yn y stage yna, so... yeah, one more to go. Un fach arall, a so far, mae ring dal ar y bus, so it's going good. Y bwlch i Endaf nawr dros funud a Endaf yn llygadu'r fuddugoliaeth. Dim bod fi'n temtio ffawd. DJ Endaf in the mix. DJ Endaf in the mix. Sym i eisiau picio yn premature rhan. No. So, mae good chance i ti ennill ar. O,
that's rhywbeth. Cut! O, mae'n agos yn cos. A ti'n meddwl fel, mae hwn i gyd fel argof am Jaffa rwan? Ie, ti'n anghofio hyn o weithio, na Wyt, chwarae ie. ddod o'r blaen. Joy for Jaffa, ie? Stage Jaffa. Ie, fe rhaid ydy. Cymal ola rali ac o'r diwedd mae Hana'n dechrau deallu. Ti? A lot llai o regi. Wedyn, lawr trwy chicane. Trwy chicane fan hyn. Whoop. Ni. Left fan hyn. Right. Ti, well done. That's you. Tayo. Well done, Bonnie. Woo! We survived! Thank God for that. Oh, God. Ni dydd Hana. Rali gyntaf nes i'n gorffen. I've made it, boys. I've made it to the end. And it's still there. Faint o tiw, dwi'n gwneud drewi. Good job. Ie, da iawn, 5 allan o bawb ac ail yn y dosbarth. Osian Pryce and Hana Medi Morris in a Suzuki Swift. Ail gwych i Endaf a Jack yn ennill y dosbarth a bron i funud yn glir o Hana ac Osian. Wel, ai, chuffed a bit. Mae'r car ni'n pishin. Fi a Jack, good sport. Good day out yn treul chast o Osian nawr un, so briliant. Excellent. Ydi Ciro, British Rally Champion? Ia, beaters i fe. Hana Medi wedi by 0.2 beth oedd hwnna'n massive thing gymari hwn. As I said, we've got a lovely mixture of... Wel, fi'n ofyn, mae big job dyn ni nawr. Fi'n ofyn ar ôl panosfedd, so mae eisiau drago fe mas gynta nawr. Big clean a wedyn ciclan i ddyn i wedyn. A'r car. Yn y benod nesa! Breach of data protection? Joe, you're going to film all my private details now and everyone at home is going to have my phone number. And my address. Breach of health and safety? Watch it. Ow! Gwrdd i pen fi fyna. Cadarnhad bod Osian wedi derbyn invite i'r priodas. Dwi yn mynd i droi fyny, by the way. O, ti yn mynd i droi? Ydw. O, fi falch o clywed na. A reference i ffilm Spinal Tap fydd neb ond fi yn deall. Menig. Smell neis yn yno. Smell newydd.